Ini apa, daun apa? Kelor. Kemangi. Daun mint, ya. Bau kan? Mint. Jadi daun ini kan bau wangi. Dia punya semacam bahan yang menguap. Maka ini bisa Anda pakai sebagai obat batuk. Ya, ketemu sama jahe, rendam sebentar sama air panas, wangi keluar, kasih madu, itu obat batuk. Sesimpel itu. Asal kita mau belajar, kita kembalikan semua kepada tanah, kepada apa yang Allah ciptakan di atas buminya ini. Sesimpel itu. Dan Allah nanti akan kasih petunjuk, serius. Bayangkan, saya pernah dapatkan ibu-ibu gitu kan, pernah share, dia cerita suaminya bukan nikah lagi, tapi suami itu ubannya hilang. Ya, ubannya itu mulai satu persatu hilang gara-gara ini ketumbar. Saya nggak heran. Kenapa nggak heran? Ya karena memang di sini banyak antioksidannya. Atau juga kemarin sempat saya posting itu juga di Instagram juga, itu ada ibu-ibu cerita suaminya tuh kepalanya rambutnya rontok gitu kan, kayak botak gitu lah. Kemudian sama dia kasih suami tadi rimpang-rimpangan. Ada jahe, ada apa segala macam. Kemudian rimpang tadi sama dia diparut, dihancurin, itu dibalurin ke kepalanya dan rambutnya tumbuh coba. Serius. Tidak heran, ya karena dia menghangatkan, dia memperbaiki. Jadi kebanyakan rambut nggak tumbuh itu karena emang timbunan lemak di sini. Gitu. Makanya salah satu terapi yang kalau bicara tentang rambut alopecia gitu, yang saya juga sarankan bagi orang-orang yang alopecia adalah dengan cara dibekam. Bekam itu bisa menumbuhkan rambut. Ya, seperti itu. Dan mulailah rutinkan untuk berbekam, terutama pada tanggal 17, ini kan sekarang tanggal berapa nih? 13 apa? Iya, 13 Hijriah, bulan apa lupa sih? Rabiul Awal. Puasa nih kalau yang puasa hari ini. Iya. Azan zuhur jam 11 lebih 16 insyaallah pas. Jadi nanti 13 kalau hari ini nggak puasa ya, kan puasa silakan 13 boleh puasa. Nanti tanggal 17-nya berbekam. Karena di situ ada jaminan dari Rasulullah. Rasulullah bilang apa? Berbekam pada tanggal 17 atau 19 atau 21 bisa menyembuhkan penyakit. Kalau ada janji Allah atau janji Rasulullah, maka ambil janji itu, minta janji itu. Ya, jadi kalau ada hari-hari tertentu, jadi ada hari-hari tertentu kita disunahkan untuk melakukan sesuatu, maka kerjain. Contoh tadi bekam pada tanggal 17 misalkan, ya berbekam pada tanggal itu, atau 19 atau 21-nya. Berbekam di mana? Berbekam di tempat yang sudah terstandar. Standar apa? Standar dengan organisasi bekamnya, yaitu apa? PBI. Ya, nanti cari klinik-klinik yang berstandar PBI. PBI itu apa? Perkumpulan Bekam Indonesia.